Oras ma dihamu sudia kadongan las roha pajipak kita muse di pertangyangan palapok roha di channel YouTube YKB Namar Hata Batatuba. Adorang so majaha si pahusor-husor ni rohata di tikyon jumulu mahita mertangyang. Adi di batama nami di bagasana Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho di pangaramotin sahat ro di tikyon. Bui kami di bagasakai pasot jala naeng tumangiho katapami oleh Tuhan. Nangpe marhiti-hiti ruang virtual alai totong male Tuhan di bagasan todip kami parsahalai kami oleh Tuhan urasi kami siana kagaliu kaurangan nami asal tamahai marsaur dot hona badia asiro ham di bagasan anak Yesus Kristus kami memahami. Amin. Diamuna alih akadongan na hinakolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Ia si pahusor-husoro ni rohatat na dibuat siap buku wasiat kekal na marodolan ha porseaon na tutu di enet sian surat Heber 10 sada ayat sada saat tutulu ayat 10 tulu saat ro di 10 sia. Jalan nagabi ujahan ni si pahusor-husorota di bagasa tikyon iman asian ayat sada mandok. Alai anggoha porseoni pos ni roha doi dia kasih rimon jala pamotuan na tutu taringot tu naso ni ida. Adong di bahala Kristen marperdapot marhiti ha porseon kodapotan nasa na hinalomohonna. Mulo sodako na hinirim lorana dan mamar ha porseoni. Mulo adok ka porseon na sudido menjadi natinan yakonna. Tentu dak sitok pangatusian na somonia te alana dak sudina taparhagiot pasti diuloi debata. Alana haporsiaon mergetuk tu debata do. Haroluan ni sudi nading kedoh na sitoi. Sialani haporsiaoni be ikut dibadung do tu akkapakrimon na saurdut tulomo ni rohani debata. Ido na nyodolhon ni surat Hebron. Tutu dilehon ibana pangatusio katopan jalana hebang tarimut tu haporsiaoni. Lako mangatusi haporsiaoni rikok do takasan akahalak na diguari di bagasa buku nai. Isarada si Abel, si Henok, si Noah do si Abraham. Tadani nasida sudina imam. Nasa itu tong masihol mengadui jalak mengului di bata di bagasan uluna. Sialani akka pakrimon na arong di rohana pito tudo akka na saudut tulomon rohani di bata. Nasa halak na mangaramoti do padimu ha porsiona na sitong diboto do takas na subui lomo honoton ha porsiaon roha na porsea tu di bata jala namar hatugun ni roha mangului di bata asa ia halak na porsea dihaposi do pabua nasa sihirimon na saurdo tulomo ni roha ni di bata sai na lehonon narui songoni mazolo pertanyaan atas sadarion unang lupa kamu aliak kadongan na burju like subscribe jala sagi homuse tu akka dongan na asing marhiti maparsido tamu na patol has berita nau dirak do ika di on tu sadok portivion sai di pasu-pasu tu hatai mahita.